Helo blant, dwi'n mynd i darllen i chi nawr un o hoff lyfrau y bechgyn yn tŷ ni, Glyn y Gath a'r Het Hyd. Wrth i Glyn y Gath grwydro'n hapus yn y cae. Wii, plop! Ha, mae hufen iân sownd ar dy ben di, Glyn, chwarddodd y cathod eraill. Yn sydyn, teimlai Glyn braidd yn swyl a braidd yn dŵ. Nid hufen ia yw e, gwychiodd, ond... Het Hyd, ie, dyna ni, Het Hyd. Chwarddodd y cathod llondau bolio glywed hyn. Dere, dangos ychydig o hyd a lledrith i ni te, chwarddodd nhw. Drianna, Glyn, doedd ganddo ddim syniad beth i'w wneud. Wel, yn gyntaf, baglodd, mae angen fy hidlath arnau. Plygodd i godi'r hidlath siocled oddi ar y llawr, ond dechreuodd honno redig i ffwrdd ar phen ei hun bach. Roedd y cathod yn ryfeddu. Waw, Glyn fe wnesty'r hidlath symud, medden nhw. Roedd Glyn yn ryfeddu hefyd, ond ddywedodd e ddim gair. Mwy, gwaeddodd y cathod eraill yn gyffroes. Mwy o hyd a lledrith, mwy! Tynnodd Glyn anadl ddofn yn achwifio fy hidlath yn yr awyr. Abracadabra! Ond ddigwyddodd dim byd. Roedd Glyn gynnig arall iddi. Abracadabra! Ond eto ddigwyddodd dim byd. Roedd y cathod yn mynd yn ddiamynedd. Roedden nhw'n gweiddi ac yn curo eu traed. Mwy! Abracadabra! Gweiddodd Glyn. Ac, ar hynny, dyna deulu o gwningod yn codi o'r ddeiar. Doedden nhw ddim wedi clywed y fath sŵn erioed. Glyn, da iawn ti! Gweiddodd y cathod eraill yn llon. Rwy ti gwneud i gwningod codi o'r ddeiar drwy hyd a lledrith. Hwrê! Roedd pawb yn cael cymaint o hwyl fel na chlywon nhw bowow yn y pellter. Bowow! Arswyd y byd ci, brysia, Glyn achub ni drwy hyd a lledrith, gwychiodd y cathod mewn ofn. Bowow! Ond wrth gwrs, doedd Glyn ddim wir yn gallu gwneud hyd a lledrith. Beth roedd e'n mynd i'w wneud? Dringodd y cathod y goeden a'r wib, edrychon nhw i lawr ar y ci blin. Brasia, Glyn, gwna rhywbeth, gweiddo nhw. Yna, llithrodd y Het Hyd. Glyn oddi ar ei ben, cwympodd fel saith droi'r awyr. Plop! O na, dy Het Hyd i gweiddodd y cathod. Na'r fyddi di byth yn gallu gwneud i'r ci ddiflannu. Teimlai Glyn yn ofnadwy. Nid Het Hyd yw i. Meddai'n drist, chi oedd yn iawn. Dim ond hufen ia yw e. Ac yn rydyn ni'n mynd i fod yn sownd yn y goeden yma am byth. Mae'n ddrwg gen i. Ond yna, Hwrê i Glyn, gweiddodd y cathod, rwy ti'n gallu gwneud hyd a lledrith hyd yn oed heb dy het. Diolch, meddai Glyn yn swyl. Dyma fy nhric nesaf. Gwneud i'r smotyn o hufen iar, blaen fy nhrwy'n ddiflannu. Gwyliodd y cathod yn amneddgar. Yna, dynodd Glyn ei dafod a llyfu ei drwyn yn lan. A dyna ni, diwedd y stori. Rwy'n gobeithio gweld chi cyn bo hir, cadwch eich hun yn ddiogel a cadwch yn saff. Hwyl fawr.